Bharat ha kotor gwnangwi corona virus bai kirilaijak. Aboni bagwi thangnai 24 tarik 3 mas 2020 ni simi saklaijak chini Bharat ha kotorni montri okra Shri Narendra Modi ni bisingtwi saklaijak o corona virus ni yakni katina bagwi chwng khoroksa tei khoroksa bai hakchal khlaiwi tonglaiwi chwng corona virus no soloya twi khe tongna bagwi 21 din bai khe lockdown rimani bagwi tini chini Tripura haste bo bahaino Tiprasa amchai rogo kwbang kwrwi bwsarok samung humung maya rok masa mai nangya wng tongnai rokno chini Tiprasa ni bisingo kha kaham, borok kaham chubana muchungma bai bini je mansak kwrwi nukhungno naiwi bo mairum rikha. Obo haino o lockdown no joto manilaiwi bazar bebak hati tongmarok joto lockdown tongma bagwi joto bazar hati rok bon. Aboni bagwi chini Tiprasa amchai rogo samung khai tanai rok din phaikhe samung khaikhe borok mai se mwsai abo hai borok rokno tini chubalaikha chini Tiprasa kha kaham belai kha tongthok bai bini uansukma bai muchungma bai bo chubakha. Abo haino chini o Tripura o bo lockdown manwi corona virus no kirilaiwi tabuk kwbang jagao mwsaya manwiya wng tongnai borok rokno chubalaiwi kha kaham bai. Ukoni tola 2 kg. Kwchang tola 2 kg. Nwng khoroksa, khoroknwi nwng bak di. Keher di. Oro 2 kg. Thaya tong sadi bai kaichung. Tamo, tamo. Hwnkha khe nwng tini o jagao tamni bagwi mairum bakha abo chwngno kisa sai khna. Mairum bakmani hwnkhe ani je yaksuktwi ang je parimani borokno saijo khainani bagwi ang kisa yakbari ri rwkha. 21 din ni bagwi sara Bharat borsho lockdown wngmani pore bebak borok paichanani moto khomota kwrwi samung humung thagwi thangkha. Tini bazar hojar bo prai ordek bondo. Oboni bagwi ang je mansak, ang oro Gulagati Doirampara Gaosoba o 100 poribar no select khlaiwi 2 kg khe mairum rwnani hwnwi ang udduk nakha. Belai khe hambai je ek khorogo nwng 2 kg khe mairum bakma bagwi. Hwnkhe nwng tini o lockdown o phainai je mairum bakmani je o kwrwi borok rok tini bigra khangra rok tini samung tangnani somoi maya, borok nokni ongkhornani somoi maya. Machayano bisi bak kwbang tini nwng o Doirampara o hati kwtal o phainai je 2 kg khe mairum proti khorogo khe 100 jona poribar no dan khlaikha. Belai khe kaham kok. Tai kisa chwng oro swngna muchungma khe chini o Doirampara o je nwng omo hai khe bo Doirampara ni je o bigra khangra je phainai je mairum dan khlai manai rok bongni khuktwi bo chwng kisa khwnai nainai borok tamni sa bongni khuktwi chwng kisa khwna nangnai. Hwnkhe dara nwng je o je tabuk chini takhuk Subol Debbarma je Doirampara hati kwtalo phainai bo tabuk khorogo se mairum sernwi khe rwi tongo jonosadharon no thangna bagwi lockdown belai kheno masa yangwi nai boni bagwi je 2 kg khe mairum bagmani bisingtwi nwng bono bopti hambai rwnai muchung. Jara masa ya masa kangkha bono ba hambai mar sinai ble. Bono hambai mar kha nwng belai kha nwng khe nwng bwswk jero tongthokjak khana je 2 kg mairum mamai nwng bwswk je ni bwkhak ma tongkha bahai ma tongkha nwng. Salsani budi lengam le. Salsani budi wngkha belai kheno hambai. Belai hamkha ta. Tei bo swng swngnai je bwrwi mothani borok no. Tai nwng norok je o tini je Doirampara o Subol Debbarma 2 kg mairum khalai khorogo rwi tongmani. O jaga o norok 2 kg mairum mankha nokni bwkha bwswk tongthok ba bwswk tamo wngkha abo kiya sai khwna rwdi. Belai belai no tongthogo, belai belai no hamjago o rwnaino bo. Chwng kwrwi rokno rwmani bagwi belai belai kheno hambai. Da hachal hangwi. Ara didi ekta kon. Je Doirampara গাঁও সভার মধ্যে সুবল দেববর্মা 2 কেজি প্রতি মাথা পিছু দিতে আছে চাউল 2 কেজি করে। তুমি 2 কেজি চাউল পাইয়া তোমার মনটা কি রকম লাগছে একটু বলেন। ভালোই। ভালোই লাগছে? হ্যাঁ। তুমি 2 কেজি চাউল পাইয়া খুব ভালোই লাগছে। হ্যাঁ। তো ধন্যবাদ। Belai khe hambai, dhonnobad. Belai khe hambai, chini takhurokno je o lockdown o phaini 2 kg mairum khe chini kwrwi borokno chalokmani bagwi belai kheno o jorao teibo omo hai borok teibo chwngno saijo khlai tong je kwrwi borokno teibo masa manwi ano o jwngjalo swkangna bagwi abono kheno jela hambai maro aswk jorano je nokni borok ongkhorwi maya, samung tang maya, mai machaya, omo hai onek no kwlwijak tongo. Tini swk jorao bo 2 kg o lockdown o phaini 2 kg portik borogo khorogo 2 kg khe rwmani. Omono nwng bwswk je kaham dhonnobad nana muchung obo kisa chwngno sai khwna rwdi. Belai kheno kaham je Subol Debbarma chini Doirampara o 100 jonano matha pisi 2 kg khe rwmani bagwi ang bono besirbak dhonnobad hwnwi maro. Aswkno ani kok, hambai.